vanoi muntin le gamtina cheng KUKI cha te zo si nihla lam thuso asi som leng chenala ngai khom ki dingin na bon cha win lem na hi che uvi tun tunia dinga ki gong thuso ho anangai khom ki taw hite thuso thumakai so lam kai ho he nga ki su thingna phalthani sim som na khat kum sang ni le som ni lenga KSOD election 2025 chungchang thu ahin so group hon president candidates tingbem ason uvin mi pi sum ahom uve hi chi hi confirm hi ti a whatsapp ma kana sei kha ta kana sei khatan hi chi thu hi kinepi umta KNO le UPF lamkai ho lungha na ahi kha ta zin sei khel na chunga ngaidam ka hin thum e chule KSOD election ki chai a lamkai tha zong ki hlengdo chai ahi ta to hlon in tu nung tu ban le hi chi thu hi koiman seging ta hlo a khat le khat ikingai dam to so ke di win zong Delhi KUKI zo women lamkai khat hi nan zong timna ka hin nei e so lamkai hon zong namin se na theu ka sei do kha ta u zong le nei het them zo ta di win ka hin ti movie by Marlin Hawkim convener KZWFD source from KUKI Daily News admin Kangpopi district a kanile ekar somnga le gup a len ki wa se chule lo bu zong ki hal tha phaltha ni sim som lani kumsang ni le som ni lenga zanhi ni khojun security force on Kangpopi district sunga kanile ki bolna ekar somnga le gup a len anawa setawin hiji kanile ki wa set namunchu thongjang akut pa le songjang hill range thlang chule kangchu PS hop sunga Olnom kho hitin Manipur police in asei hiji mun achun security force hon lobu somna ko anahal ha ovin harbek som chule chibek ko zong anasumang uve source from Nitin Thuso Daily News Delhi topi a mithi thu a het kham khama update phalthani sim som la thum kum sang ni le som ni lenga wangset ta in zanhi ni khojun Delhi mun a sopino Miss Teresa 21 years old daughter of Sei Pauzahlai Enterprises chun thina atui Thuki zadanin amahi insong apatna hilha ahi ekiti details hi postpartum chi thading ahin chaiting ule ki heading ahi tuni postpartum achaiding jingle inlam adia ahin podi wahi pa se paute chenna CC pur songja khupi Teresa Athina Delhi Pathinin adatha insungmi te lungmun na pejing tawhen sopi gampangma ho kichi theyo hite source from KUKI Today 2025 sungchule tumasanga dia Spain gamsunga hetabanga tuiso nahi akidang pen hinte miza khatle somnga langin ahin kho achan hitan helicopter ima a mihim ho ki hu ti lo lamdang talo hi sipai hole mi hu do hon aboi pijing un nithum lam ahitai po phunga hunglunggang chala tuiso hin kigin na phat zong lo hinte Churachampur district sunga Mauli Poli ne theini ezia chapang thum dammo police in ne the ki zo homan Churachampur district a bongmol kho a chapang thum in Mauli Poli ne the ani ejivin adammo ovin zending in hospital a anekipui uve ekiti hichito hlon in Churachampur police le food safety official hon achi sa ni simsom November 2025 ni khojun bazar area ho a drive anabol uvin hichine the packet thum anaman uve police hole food safety official hon Thangjam road New Bazar Rengkai le Zenhang Bazar a drive anabol nawa chu Manoj variety store a kon Mauli Poli ne the packet thum anamando uve hichine the chungchanga banjom investigation a nading in food safety official hon ne thei chu anamanta win ahi chule heading khat chu achi sa ni simnga November 2025 ni khu a chu ukrul a KTL Excel Higher Secondary School Simlai somthum jong he chi ne thei ni ezia dammo over hospital a aneki zen u ahi chule senakai thel khu a Simlai chapang somnga le Senapiti district ta pho a St Anthony School a Simlai chapang tampi jong he chi ne thei ni ezia anadammo u ahi Nute paten icha teuni ethei ni phata avet suiding hi given na phapen hiding ahi source from Nitin Thuso Daily News Gazam ho nung chen lut theina ding a ziribam DC in kho phabe vetla anane phalha ni sim som lani kumsang ni le som ni lenga ni khochun ziribam deputy commissionary Krishna Kumar IAS chule ziribam superintendents of police SP le 20 battalion CRPF commanding officers hon Galzam relief camp a ho a kho uwa anung chen lut theina divin Zakurador
karong lamdai khono le modupur hu a in anike haltha kisuse ho dinmun vetla ana anei uvin hi relief camp a ummi pi hozong vilna anei uve dc kumarjun zakura dhorle lambo tangkhal youth club te ni netaji government high school a kai simlai ho ding chule boro bekra police station relief camp a khangdong chapang ho a ding in sports item an home in hi dc kumarjun jiriba mapa tipai muk road lampi kisim din munjong vetla ana anei in aphat cha simchaya a na dingin executive engineer le contractor henga hetsana ani chule 20 battalion crpf jeribam in boro bekra volleyball tournament agona jongchu milun kumar chu opening ceremony chief guest in apang in ahi hichi kichep go se kite nahi jingni kho ni sim somlali november 2025 chan chi thading ahi. Source from Nitin Thuso Daily News. Meitei News. Meitei thuso in asei dan uhi. Ata ahi le KUKI MLA hon support abol ule government tha kisim ding dan ahi. And Biren Singh le speakers anahi. TH Satya Brata KUKI MLA ho lung hol them zo zo chu. New Chief Minister hung hiding dan ahi ve. Jihi thuta ahi le itiham khatna sumhin kila a. Meitei to hung chengkhom MLA chu a in u ki hal thading ahi. Chule security force ho aki gar sa ova ahin mancha ule MP in MLA ho boycotting chule MLA ka pompo veti ding ahi hichana zong MP thibbe a i umna alai ulewang agi chai mong mong chu i hitaw ve.